H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. A for apple, B for banana, C for cat, D for dog, E for elephant, F for frog, G for giraffe, H for hat, I for ice cream, J for jam, K for kangaroo, L for lion, M for mouse, N for needles, O for orange, P for pear, Q for quail, R for remote, S for socks, T for turtle, U for umbrella, V for violin, W for watermelon, X for xylophone, Y for dog, Z for zebra. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. नारियल के दरख्तों की पागल हवा, खुल गए बादबां, लौट जा, सांवली सरजमीं पर मैं अगले बरस फूल खिलने से पहले आ जाऊंगा। गर्म कपड़ों का संदूक मत खोलना, वरना यादों की काफूर जैसी महक खून में आग बनकर उतर जाएगी, सुबह तक ये मकान खाक हो जाएगा। जैसे जानता हो तलमसी हवा इस परिंदे को वापस नहीं लाएगी। खुश्क डंठल ने एक फाख्ता की घनी बंद पलकों का इस तरह बोसा लिया, अनगिनत काले काले परिंदों के पर टूट कर जर्द पानी को ढकने लगे। फाख्ता धूप के पल पर बैठी रही, रात का हाथ चुपचाप बढ़ता गया।
مینڈک چمگادڑ باراسنگا بکری مرغا زرافہ خرگوش بلی میاؤ خوبانی کھجور خربوز آلو بخارا انگور تربوز آم انار چیری کیلا آڑو فروٹر امرود گریپ فروٹ اسٹرابیری سیب چقندر بینگن آلو پالک شلجم ٹماٹر شملہ مرچ گاجر مٹر لہسن پیاز بند گوبھی ادرک مرچ مولی مکئی ناریل